Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no kuv coj mej mus ua si na yom, mus haus cawv na. Ntawm no kuv mus haus cawv rau pem toj siab lawm. Cov no yog nkauj Hmoob Lis na. Tam sim kuv coj mej mus noog saib nyias npe hu cas thiab nyias xeem dab tsi na yom, cov phooj ywg na. Nyob zoo nkauj Hmoob. Thov nug koj lub npe thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Li ntawd los? Li ntawd los? Mus pes xyoo na? 14 los? Tus hluas nkauj no yog lub npe hu Npauj no, xeem Hmoob Lis no na, muaj 14 xyoos na. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm ntawv na. Yog li ces kuv li noog saib nyias puas muaj fais na, li ces xav nrog phooj ywg kuj hais tuaj rau nyias na. Es koj puas muaj fais os? Koj lub fais hu li cas? Lub fais hu Iab Npaus no na, li ces zoo nkauj tshaj plaws li ces xav tham los kuj keb npaj tuaj rau nyias na. Nyias 14 xyoo xwb na. Zoo nkauj kawg li os. Ces hnub no kuv tuaj ces ntsib tus nkauj Hmoob Lis xwb na, ces tham li no ib ntsis lawv tuaj kuv tuaj coj mej mus tham lawv na yom.